Warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ini apa-apaan lu pakai naik panggung? Abang nggak tahu? Lu kok kagak tahu? Ebang air teh diminum kolong wewe kayak orang wewe ngetehnya pakai bakwan. Terus, Ayo datang bang sama rombongan RT dan RW cuman mau ngadain acara pelantikan. Bujuk. Apa lu kata pelantikan? Iya bang. Maksudnya apaan nih? Emang abang nggak tahu? Kagak tahu, gua disuruh naik aja kemari. Kagak nonton TV? Lu kata liputan 6. Nggak dengerin radio berlian siaran? Lu kata gua udin cepok kali. Nggak dengerin siaran di musola Ar-Rahman? Buset, lu kata gua orang meninggal siaran musola. Jadi gimana bang? Boleh ayo pelantikan sini? Eh, ntar dulu bang, masalah pelantikan soal gampang, tapi kudu ada syaratnya. Ada syaratnya bang? Ada syaratnya. Sebutin ya bang. Eh bang, tadi lu bilang kolong wewe makan ikan. Iya. Eh, makan ikan campur jeroan. Apa jeroan bang? Kalau lu pengen datang buat ngadain acara pelantikan, Iya. lu rubuhin gua punya jagoan. Ujuk busak. Jadi mau ngadain alat cara pelantikan di sini kudu guburin lu punya jagoan. Buset, jangan kata ngadain pelantikan, ngawinin nenek berantem. Wah. Nenek-nenek lu bang. Nenek lu, Nenek lu nenek gua juga. lah sama ya? Ah, bloon. Iya, kita saudara kan ya? Saudara bang. Bang, Hah? kalau emang syaratnya kudu berantem kalau begitu bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Terus, Berapa banyak abang punya jagoan ayah adepin atau bersatu? Lu mau ngadepin? Siapa lagi kalau bukan? Lu. Siapa lagi? Lu. Bukan gua. Wah, bukan lu. Bukan gua. Kok bukan lu? Ya gua, pakai nanya. Ah, lu ngawas. Ah, batu bara. Jadi lu? Gua bang yang adepin lu bang. Buset deh. Nantangin gua. Iya bang. Eh bang, beli kentang sepikul. Ngapa sepikul bang? Ini kasih gua. Pegangin. Beli kentang sepikul. Buset itu cobor gua. Beli kentang sepikul. Lu nantang gua pukul. Mukul. Lu kata gua LGBT main cipok aja. Asin banget. Betul lu belum mandi. Mulut lu bau comberan. Bujuk dah. Jadi lu berani ngadepin gua? Gua nggak mau lawan lu. Emang apa? Lu hitam. Set. Lu kata gua arang bang Medan hitam. Ganti sama yang lain. Gua ganti bang. Ganti. Woi, tukang batagor. Lu aja yang ngadepin bang. Maju bang. Yang begini lawan gua kupas, Lu kata gua bawang. gua keset, Buset, lu kata gua ikan. gua injak biar keguguran. Lu kata gua orang bunting. Lu mau ngapain kemari? Lu kagak tahu emang? Kagak tahu. Gua mau dudukin RT sama RW di bangku pelaminan. Buset, pelaminan. Lah, emang apaan? Pelantikan somplak. Lu kata RW mau kawin lagi. Lah, kali begitu. Kalian janda ya. Jadi lu mau dudukin RT RW di bangku pelantikan? Betul. Andai kata tuh RT sama RW jadi duduk di bangku pelantikan, bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet, Karpetnya gua gulung. gua duduk di panggung, Ah, panggungnya gua robohin. gua duduk di aspal. Aspalnya gua cor. Buset, lu tukang bangunan. Kejawara ditayar mulu. Eh bang, lu tahu yang namanya rawa? Tahu gua. Pasti lu kenal kali Kan sebentar. tempat gua mancing. Lu kenalin gua jawara. Lu jawara. Lu lihat gua punya mainan. Kasih lihat bang. Lawan bang. Galak juga. Coba terusin. Terusin bang. Tuh liatin bang. Jurus. Tong balikin. Woi, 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 ganjalan mic. Enggak musuh lu, apa gua? Oke, habisin. Apa gua? Yang begini mau ngelawan gua, buka jurus aja keder. Kalau begitu gua lihat punya lu. Lu mau lihat punya gua? Lihat. Siapa lu? Buset. Lu bilang mau lihat punya gua. Jurus. Oh silet. Silat. Oh silat. Setan. Mau lihat bang? Gua lihat. Gua kasih lihat bang. Jangan kedip bang. Kagak. Lelah. Cacingan bang, jangan lu. Perjanjian bangunin bukan dipindahin. Ah, Bang Oman. Eh, gua biarin bosen lu. Apa bang Oman? Ada bang Ipul lo. Tuh mainan gua begitu. Habisin, Bang. Kenapa dah? Nggak jadi. Lu mau ngadepin gua apa ngadepin siapa? Sama lu aja dulu dah. Sama gua? Iya. Nah, kayaknya nggak pantas gua ngelawan dia. Ah, apa begitu? Lu mau ngadepin gua juga? Iya. Maju lu. Dia, Bang, lawan gua. Kagak pakai golok. Gua ngeri ucisnya maur. Pakai maur. Pegangin, Bang, golok gua masih basah banget ini. Apa itu dia, Bang? Abis gua cat. Lu Bang Jawara, Bang. Betul, Bang. Punya nyewa. Berapa lu, Bang? Tiga kayak Mario. Oh, Mario Bros. Mario Teguh. Eh, Bang, nih apa-apaan nih Jawara? Bang, ya 17 juta. Utus buntu, Bang. Wah, bacok ah. Balik. Goblok. Goblok. Ulang. Udah, nggak bisa. Eh, Bang. Gua tanya suruh siapa datang kemari, Bang? Lu kagak tahu gua bawa siapa? Siapa, Bang? Gua bawa sama Pak RT sama Pak RW buat dilantik di mari. Serap, Bang, kalau begitu, Bang, jengkol bewek taruh plastik, Bang. Cakep. Sianginnya di atas nampe, Bang. Kalau emang RT mau dilantik, Bang, hah, langkain dulu, Met. Tiduran gua langkain. Eh, Bang, ikan belanak mati direndam ikan mas dimakan Pak Widodo. Terus? Lu mau nantang gua berantem? Nah, Bang. Emang lu kagak lihat tampang gua kali Aliando? Buju busra. Aliando dari mana? Gua nggak kenal Aliando. Aliando. Nggak kenal gua sama Aliando. Lu siapa? Aku kenalnya Ali Sunan. Ali Sunan. Iya. Ali Sunan itu pemain sinetron apa sih? Rahasia Ilahi 5. Eh, Bang, kalau begitu, Bang. Berantem. Beneran nih. Habisin, Bang. Ngumpet di kolong peti. Eh, mendingan lu gak usah banyak bacot. Apa, Bang? Lu berantem mau gue mati, Bang. Ada, kaki gua mikir. Setan. Goblok. Temen lu itu. Berantem berantem. Kaki gua jangan diinjek. Panggung ini. Paku payung mulu ini. Buset. Ayam 5, 2 di kanan, 2 di kiri. Yang atuh di mana? Di perut lu, Bang. Salah, Bang. Oh, di genteng tadoli. Buset, dibohongin. Genteng tadoli di sono. Nggak ke sono nunjuknya, alah koas. Rubuh panggung Ramadan nih. Iya nih. Ini kalau rubuh bahaya nih. Hei. Mau kemana? Ini lawan lo. Lo mau ngapain ke sono? Licin muka lu somplak. Kata lindung licin. Jangan goblok. Bos celana lu. Ah, bikin malu. Mana gambarnya kembang-kembang lagi. Bang, gua habis cuci pakai citron dibawa kemari. Celana bini lu pakai, Bang. Aduh, bikin malu. EQ jongkok berantem. Lu yang makan di kontrakan kan? Gimana, masih berani nggak? Habisin, Bang. Ya. Lebay. Weh, sarang burung, Bang. Ah, lebay. Apaan pakai? Wai. Perasaan lu pelan banget ya. Lebay amat begitu. Kagak begitu caranya, nggak begitu juga. Berani gak masih? Ya, Bang, bang, anak yatim. Bang, habis 7 hari kemarin di rumahnya, Bang. Eh, mau kemana sih? Ya elah, kayak kumis kucing. Eh, Bang, jagoan lu yang gedenya kayak toren air udah joprak tuh. Mendingan lu bawa RT sama RW lagi di panggung-panggung gua. Bang, nggak bisa. Gua dimelin kalau gua bawa pulang lagi RT sama RW, dimelin sama RT Muhammad gua. Terus Gua masih punya jagoan atu lagi, Bang. masih ada. Ini dia sakti, bukan sembarang sakti. Gua pengen tahu kesaktiannya. 3 hari 3 malam nggak kena nasi. Puasa. Nyanya nggak punya beras. Buset, bukan puasa kali. Lu mau tahu lagi, Bang, saktinya? Mau tahu. Kalau semua nih orang-orang banyak nih, dia jalan semua pada nunduk, takut, gembel. Buset. Gua kira takut kali. Lu mau lihat, Bang? Gua pengen lihat comornya. Mukanya kayak bulu hidung, Bang. Mana? Tampilin. Bang Agung. Nih jagoan aja, Bang. Ini. Ayo, Bang. Siap. Lu mau ngelawan gua? Lu mau ngelawan gua? Lu aja dah. Lu mau nantangin gua? Gua kasih tahu, Bang. Iya. Bang, jari gua ada 5, ada jempol, ada jari manis. Lu tantang, Bang, gua terima. Tapi lu ketampol, lu jangan nangis. Waduh, mainnya tampolan sih. Ah. Emang kenapa, Bang? Bang, beli terigu di warung Porogaye, Bang. Terigu ditumbuk dijadiin jemblengan, Bang. Enak tuh, Bang. Lu jangan belagu, jangan begaye, Bang. Lah, emang kenapa? Gua garuk mata tuh korengan. Kalau gitu kita berantem aja deh, Bang. Ini rajin banget pakai garukin dia. Iya, masa yang begini katembat kalah ini. Wah, Lah lu guru-guru jago juga mainan. Yang begitu tadi gua mau ajarin sebenarnya. Lu dipatatin diem aja. Emang nggak begitu? Bohongin berarti dia. Pakai golok aja dah. Habisin, Bang. Lu keluarin jurus cacing kremi, Bang. Awas Chan, gua dulu kalau kena bini lu janda. Ya, bener. Buset. Ya, kasihan ini. Nggak sekolah. Anak baru atuh. Barangan lu. Udah main Bang Haji Ipu lu. Masih berani, Bang? Lu lah. Wah, jago dia. Habisin, Bang. Kecil tuh, Bang. Kayak capung nanten. Buset dah, tangan gua lu pelintir. Son itu son. Son. Udah, Bang, udah, Bang. Biarin, jangan ditemenin, biarin dia. Bang, enak berantem beneran nih. Aja. Mixer kalau gua buang enjol. Gua salah lu. Bukan bagian gua. Pakai salah. Beneran nih joroginnya deh. Itu kalau muka gua kena, Masya Allah. Bang, lawan, Bang. Awas, Bang, kompal deh, Bang. Jagoan latah. Bang, Udah, Bang. Bang, takut gua bini jadi janda, Bang. Lu ada pesan-pesan terakhir kagak nih, Bang? Ada Bang, pesan gua. Apaan pesan lu, Bang? Bang, minum aqua di kumur-kumur. Aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam hutan. Bang, kalau gua ada umur, Lu nggak ada umur? bayarin kontrakan gua 3 bulan. Boga amat, buset. Bayar kontrakan 3 bulan, gua 4 bulan dong, Bang. Lu udah kalah semua. Apa gua sama RT RW boleh gua udah lantik sekarang? Udah. Ya, apa? Katembat tren juga tuh main. Mana ketembat, Bang? Ini ular bulu serit ketembat. Gua punya pantun terakhir. Iya, Bang. Ini nggak ada aku apa bos buat gua. Nah, ntar ya, Bang. Bang, dengerin pantun gua ya. Gua dengerin. Buaya darat jangan lu kadelin. Terus, Nangkep ikannya dipancingin. cakep. Semua syarat udah lu penuhin. Iya, Bang. Nih pelantikan bisa kita mulai. Alhamdulillah. Takbir! Takbir kata Rizik, takbir. Ya, makasih banyak. Ini ada Palang Pintu Betawi. Insya Allah udah ada di YouTube. Bagi yang suka boleh diklik. Alhamdulillah, ini penampilan dari kami Palang Pintu Betawi. Boleh tepuk tangan, dong. Ya. Wah. Apa nangis sih? Mau berpisah doang nggak apa-apa. Besok insya Allah ada lagi tahun besok. Apa nangis? Kaki gue luwih setan.